tardes, yo soy Sofía Viridiana Bujorque Ceballos. Yo les voy a hablar acerca de la técnica de auscultación pulmonar. ¿Sí? Bueno, lo primero que vamos a hacer es posicionar a nuestro paciente de una forma que esté cómoda. Por lo general se recomienda que el paciente esté sentado. También se recomienda que le digamos a nuestro paciente que ponga sus manos sobre las rodillas, ya que esto va a permitir que los compases pulmonares sean más audibles. Bueno, vamos a iniciar con el punto número 1. Vamos a ubicar el primer punto de auscultación. Vamos a ubicar la campana por fuera del esternocleidomastoideo sobre el borde supraclavular y abajo de la fibra del músculo del trapecio. Punto número 2. Vamos a colocar bajo la línea media de la clavícula. Punto número 3. Colocamos sobre los lóbulos superiores derecho e izquierdo. Punto número 4. Lo vamos a colocar sobre el lóbulo medio derecho y sobre el lóbulo superior izquierdo. Muy bien, inmediatamente ubicamos abajo de la línea mamilar en el séptimo espacio intercostal. Punto número 6. Vamos a ubicar la campana lateral del lóbulo basal en la línea anterior axilar. Muy bien, ahora para la auscultación pulmonar posterior, lo primero que tenemos que tener en cuenta es que los pulmones se escuchan de arriba hacia abajo. Y los primeros que vamos a escuchar son los que son los ápices. Entonces vamos a empezar por los ápices, los lóbulos medios y por último los lóbulos basales. Por el lado izquierdo tenemos solamente dos lóbulos, porque en uno de los lóbulos es donde debería estar el tercero, pero aquí está alojado pues el corazón. Y en el lóbulo, en los lóbulos derechos son 3. Y vamos a empezar de esta forma. Respirar. Muy bien, y pues con esto ya terminamos la técnica de auscultación pulmonar. Gracias.